che c'è chicco che vorresti fare vuoi mangiare vuoi mangiare che vuoi che vuoi mia o che eh tutto il giorno a pensare a mangiare siamo qui eh senti quella lì sotto sentitela che vuoi ti schifi ti schifi ma tu guarda che disgraziato che c'è chicco eh che disgraziato che ma guardalo che deficientino che che c'è tridri trina c'è schifate noi sto disgraziato del tuo fratello mermauchi eh ingordini mermi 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 mermi